A nesa i Hwtian a Chrawcian a Chyfarth. Adran Aberystwyth yn cael ei hyfforddi gan Helen Medi Williams. Dath yn drydydd yn y gystadleuaeth y llynedd. Ac mae'r sŵn yn tawelu wrth i Ysgol y Ddwylan o Gastell Newydd Emlyn gloi'r gystadleuaeth.
clorion ifanc I gyd yn mynd I hwyl efo geiriau T Llew Jones yn cael ei gosod fel hyn gan Iwan Morgan yn drydydd ysgol y Ddwylan Castell Newydd Emlyn. Yn ail ysgol Gymraeg Teilo Sant, Llandeilo, llongyfarchiadau calonog felly I adran Aberystwyth yn mynd â hi efo'r partïon cerdant Unsain Oedran Cynradd. Gefn llwyfan o'n I rwan I ganol I dathlu nhw. Ydych chi newid golli moment rili doniol. Dwi'n newid ofyn I adran Aberystwyth symud chydig bach. A mae'r rhieni I gyd wedi ymgasglu I Mwnco. A maen nhw wedi mynd I guddio rownd y gornel yn dydi. Maen nhw gyd yn fwy swil na chi swn i'n tybio. Llongyfarchiad y mawr, adran Aberystwyth, y parti cerdant cynradd. Be ddico? Da iawn chi. Gathoch chi... Ddoi atach chdi. Gathoch chi drydydd blwyddyn diwetha? Do. Da chi di sgipio'r ail safle? Do. Wedi dod yn fuddigol enni? Cyntaf. Teimlad braf? Y darn oedd, beth enw'r darn? Sŵn. Sŵn, ydych chi'n gneud swnllyd? Yndyn. Mae gen I deimlad fo chi. Pwy ydy? Pwy ydy'r un mwyaf swnllyd allan? Miriam. Miriam, ydy hyn yn wir? Ydy. Pam bod nhw'n deud hynna? Chos ti eisiau beth yn stopio siarad. Na gwyt? Na. Ti eisiau dwi'n yn job I? Am y diwrnod? Chris, ti'n neud? Gyd I adol hwn fel hyn? Ie? Ti eisiau gofyn abell cwestiwn I fi wan? Na gwyt, mi ti'n mynd y swil I gyd o'n dydi. Wel, llongyfarchiad y mawr. Adran Aberystwyth, dan hyfforddiant Helen Medi. Ie? Dych chi diolch I ni? Diolch yn fawr. O, fyddai'n cyffrau eto rhan am neu sŵn. Diolch yn fawr.